Assalamualaikum semuanya, jumpa lagi di channel aku Mama Tesar. Nah, di video kali ini aku mau sharing lagi ya teman-teman. Nah, ini aku mau tumis toge dicampur tahu. Nah, ini ada toge yang sudah aku bersihkan. Terus ini lanjut ada tahu 5 biji yang sudah aku potong dadu. Terus lanjut lagi ini bumbunya ada 3 siung bawang merah yang udah aku iris, 2 siung bawang putih dan 3 cabe keriting merah ya yang udah aku iris-iris. Terus lanjut ini ada gula, garam, penyedap rasa sama merica bubuk ya. Nah, ini lanjut aku mau goreng tahu dulu. Ini goreng tahunya jangan terlalu garing ya. Ini gorengnya setengah matang aja biar masih lembut gitu. Nah, ini tahunya juga udah setengah matang ya, ini masih lembut. Lanjut ini aku mau angkat dulu, aku tiriskan. Nah, ini selesai goreng tahu, lanjut lagi ini aku mau oseng bumbunya. Nah, ini aku oseng bawang putih, ini aku aduk dulu sebentar. Lanjut lagi ini aku oseng bawang merah. Nah, ini aku oseng bawang putih dan bawang merahnya nyampe berbau harum dan layu ya. Nah, ini lanjut aku aduk-aduk dulu. Ini setelah bawang merah dan bawang putihnya layu, lanjut lagi ini aku masukin cabai keriting merah. Terus ini aku masukin togenya. Lalu ini aku aduk-aduk dulu nyampe bumbunya itu tercampur rata dan togenya itu layu ya. Terus ini aku kasih air secukupnya tergantung selera masing-masing ya. Lanjut ini aku masukin garam, gula, penyedap rasa dan merica bubuk sama sauri ya, 1 sendok makan. Lanjut ini aku aduk-aduk dulu. Nah, ini kita diamin dulu ya nyampe dia layu dan mateng. Nah, ini udah layu togenya, lanjut aku masukin tahunya. Lanjut ini aku aduk-aduk lagi nyampe tercampur rata. Nah, ini aku cicip rasa dulu ya. Nah, ini alhamdulillah rasanya udah pas, udah enak. Nah, ini tumis toge dan tahunya udah matang. Ini udah lembut togenya ya, jadi udah matang. Lanjut ini aku mau angkat dulu, tempatin ke mangkok. Nah, ini tumis toge dan tahunya udah jadi. Semoga video aku ini bermanfaat dan menginspirasi. Sampai di sini dulu video dari aku. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum.